Комиын оз сэтшӧма топӧдны бизнес, кыдзи Россия тшупӧдын. Та рейтинг серти миян регион кыпӧдчис вывлань. Кыдзи тыдовтчӧ, проверкаяс котыртӧны гежӧдджыка, а штрафъяс пыдди сетӧны сӧмын ӧлӧдӧм. Но эм на мый серти уджавны. Та йылысь висьталіс асшӧр уджалысьяслысь право дорйысь Александр Рассохин правительствокӧд аддзысьлӧм дырйи. Республика Коми среди 85 субъектов заняла 66-е место, тогда как годом ранее мы были на 73-м месте. Коми сулалӧ 66-ӧд тшупӧдын, кольӧм во вӧлі 73-ӧдын. Медводзын Смоленскӧй область, Татарстан, Удмуртия, Воронежскӧй область, Чувашия. Кольӧм во вӧлі зэв этша проверка, 21-ӧд во серти налӧн лыдыс чиніс 70 процент вылӧ. И реализуя мораторий на проведение плановых проверок, прокуратура региона в прошлом Кольӧм во прокуратура киритіс матӧ 3,5 сюрс проверка, бизнеслы эськӧ ковмис вештыны ыджыд штрапъяс. Тавося планысь ми тшӧтш тшӧктім босьтны 3,5 сюрс проверка. Кыдзи пасйис асшӧр уджалысьяслысь право дорйысь Александр Рассохин, регионлы тайӧ зэв тӧдчана лыдпасъяс. Комиын позяс збыльмӧдны унджыкӧн веськӧдчысь проект, а бизнес кутас сӧвмыны. Личӧдъяс вӧзйӧ и правительство, но на йылысь оз на ставныс тӧдны. Недавно вернулся из одного из районов, где встречался с предпринимателями, и пришёл к такому выводу, что информация не всегда точно доходит. Неважӧн локті районысь, аддзысьлі сэтчӧс асшӧр уджалысьяскӧд. Найӧ оз на ставсӧ тӧдны. Сэк кості быд муниципалитетын уджалӧ менам общественнӧй отсасьысь. Позьӧ шыӧдчыны сы дорӧ, и сійӧ ставсӧ гӧгӧрвоӧдас. Чукӧртчӧмаяс сідзжӧ сёрнитісны, кыдзи регион нӧшта вермас отсавны предпринимательяслы.